Nah. Nih, dak boleh ngintip. Kita gesek dulu bawahnyo. Biar dak ketahuan. Nah, tebaklah. Berapo ini? Sini, sini. Berapo ni, eh? Ini sini, sini. Berapo ini, eh? Ai dah, ngantuk dah no. Gara-gara semalam pusing. Ah. Nah, mano buah manggisnyo? Lah, kok hilang? Nah, di mano Tamadon? Ye, rumah-rumahan kita sudah jadi. Gue tunjukin, rumah sudah jadi dan siap huni. Yeay! Ai, Ahmad Doni ngancurin rumahan kami. Eh, sudah, sudah, sudah. Dak boleh, dak boleh, dak boleh. Bal, tolongi aku, Bal. Dah, lanjutilah. Bal, aku lapar.